beautiful land, Gambela. My beautiful people. I'm into you more than anything. What me say? Gambela, Gambela, my beautiful Gambela. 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 Well, I say, my beautiful Gambela. When I wakes up at morning, I used to go to swim in Baro River, full of mangoes and trees alongside of the river. Gambela, Gambela, my beautiful Gambela. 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 We are five tribes, but no one know that we are five Tripoli. So this is big love we chose to one another. So let's keep the love in that way forever and ever. Gambela, Gambela, my beautiful Gambela. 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 Langsa Production Zero. Gambela is land of so much thing. I'm into you more than anything. The land full of natural resources. Gambela is land of so much thing. I'm into you more than anything. The land full of natural resources like benzene and water, gold mine and wildlife. Gambela, Gambela, my beautiful Gambela. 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 We are five in tribe, but one in spirit. Let's keep the love in our beautiful land, Gambela. What is that? Tutla Music, Zayla Production Zero. Yeah. Mal mi gɔaa kɛ cäŋ däär kiɛ kɛ wädäär kiɛ kɛ bak cäŋ kä yɛ. Cä ben kɛ wädäär, kun nɛ go̱o̱r jɛ ba wä guic ɛn comɛ kä Africa. Kä cɛn bi jɛ nyɛ lɔŋ bɛ lɛl in brief ku bä luny jɔk kɛ part 2 kɛ weekend. Kɛ, I mean, tomorrow, kɛ, yeah, weekend tomorrow. Either Saturday kiɛ Sunday. Bä luny jɔk kɛ thiaŋ a little bit dɔŋ ba run waŋ lɔŋ kä Africa. Bä kula ŋot kɛ cäŋ däär kä North America. Ba run waŋ kɛ cäŋ däär kä Australia. Kɛnɛ Europe. So, ciɛɛr ni jɛ, ɛ short, mi tɔt, ci mi bä lɛl in brief. Yeah, bä lɛl in brief, cɛn bä jany thin along. So thank you ko ci ben. Yeah, tëëkɛ ni ram cɛ yɔt kɛ but cɛ ŋa̱c tak live show. So please share the show a little bit. Bi take a time ko bi guic a little bit, share the show. Maybe bä ni cop jɔk bä ŋuɛ gɛ riet cɛn bä jany bä lɛl in brief. Let's do it in 1 hour kiɛ less. Now 11:33 p.m. Pacific time. Mi ji̱ kɔn cop kä 12:15, 12:30, dɔŋ bɛ cop kä kiɛ maybe dɔŋ kiɛn bɛ cop, but what depend yo kä time. I wanna make sure bɛ lɛl brief and topic. Yeah. I wanna make sure wurɛ nɛ bɛ lɛl brief. Ma gua amɛnɛ yɔrɛ kä kui̱ tak live video. Yeah, cä ŋa̱c, so I wanna make sure cɛ understand. Cä ŋa̱c tak live show. Mi yɔdɛ kä, ji̱ ram bia yɔdɛ kä mɔ, rat diɛn bia yɔdɛ kä, so cɛ na bi kɛ ben ɛn call kur ni, tak live video, tak, yo, tak social media, tak live video right now. Tak show. So mal in India. I know weather along kä North America. Weather along. So ɛn bä ruac kɛ dämɛ ba kɛ wɛr ci mɛ lar kɛ nhiam ba kɛ ba liŋ ji̱ Africa. Bi jɛ share a little bit ku ba liŋ ni di dɔŋ ti ji̱n kä. So ɛn a jɛn topic ci nɛnɔ ŋäc kɔn ɛ wur ni Gambel tëëkɛ conflict. Kɔn Nuɛri diaal ti dɔŋ la gan Nuɛr tëë conflict mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ci Anyuak ni cikɛ kɔn näk for no reason. Coordinated attack, well planned attack kä diɔ̱ɔ̱k kiɛ kä ŋuan kä Gambela State, Ethiopia. Dɔŋ ci liŋ ci na nyieny. So jɛn ɔ. So mɛn bä kɛ thiani a wun ɛnɛ tëëkɛ petition mi ci kɛn a gɔr kɛn Anyuak community kä Ethiopia. So mi ci kuɛn ni petition mɔ, petition letter is sometime di tɔk dɔl ku thira di diɛm dɛm gɔr dɛr gɔr community, mi definition de define lɔ kɛ terrorist. Mi community mi ŋäc reality, ŋäc jɛ ti kɛ duer, kɛ duer duil. And then di duer di admit ku a jɛn nyoth mɔ ti kɛ humanity, a jɛn human being, I mean, a jɛn human. Mi a jɛn human bi ŋa̱c la ti kɛ duer, ɛn raan am kɛl kɛ la ti kɛ duer. Kɛ community bɛ tekɛ duer. So bi dueru bi jɛ lat bi la ta kɛ duer nɛ mɛ wrong. We did a mistake. Ŋäc kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ni ti ci faam ti ŋa̱c kɛ ciaŋ. Mistake bi yɛn admit ku thilɛ ram mi dee mi free from mistake. Whether a community, ram kɛl mi kuäär, group of people, la yɛn mistake yɛn a lɛt kä bi yɛn admit ku there is no way out. Thilɛ way to the end. There is no way around. Ku bi mistake bi yɛn escape. La bia ruac kɛ ruac mi gɔaa kɛ bia yɛn ti ruac kɛ tin kɛ cuɔ thilɛ. Nɔmɔ ɔ jɛn ŋäc kɔn. But kä Anyuak community cikɛ dee mi ben kɛ something mi dee na certify. Cikɛ dee ben kɛ mi lat kɛn mi dee na certify. Dee bɛ kɛn a bek kɛ something sometime Di tok dɔl kɛn ɣöö di lɔcdi jiääk ku di kɛ guic bä di du kɛp kɛ nɛy ti kɛ nɛy ti kɛ human being ka ci human being, ci human being. So la kɛn wä kä puɔ̱ny mi kɛn puɔ̱ny ba̱ny piny bikɛ puɔ̱ny ba̱ny piny kɛn puɔ̱ny mɛ ku a jɛn the attitude ki the language ki the culture of terrorist community. Terrorist community, community mi definition de ŋuani ɛ tim ni lät kɛn kɛ ti jiäk tin la nak ni na jɛn culture in. Cikɛ dee bi nhial kɛ mi gua mi dee na certified bi kɛn lat kɛ wei mi gua bɔ lɔc na. So they jump from ni mɛ tuɔɔk bi kɛn ba̱ny piny bi wä ni mɛ bi wä ni mɛ bi wä na la wä na blame kɛ their own mistake. Mistake diɛn ci kɛn lat bi kɛn ni kɛn lat kɛ mi jiɛ bi kɛn blame kɛ mistake diɛn kɛn bɛr. Ci kɛn dueriɛn ci kɛn admit. Dueriɛn ci kɛn admit and then bi kɛn na blame kɛ mi ci kɛn duir. Ku kɛn blame la victim community. Mi ni kɛn lat kɛ mi jiɛ. That's their culture. That's their culture. So ni mɔ ciɛ new mi ŋi̱c kɔn kɔn diaal. So tëëkɛ petition mi la tɛm mi kɛn gɔr dɔ̱ŋ bɛ lath ki screen bia yɛ guic. So mi ciɛ kuɛn. And then sometime di liw kɛ tɔ ku they jump from Ethiopia to South Sudan, from the real issue nɛ kɛ naath to the refugee ikɛ problem kä Ethiopia, refugee ti ca nyuɔr, federal government kɛnɛ United Nation a contract mi lat kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n any country kɔnɛ kä Kenya, kɔnɛ kä Uganda, kɔnɛ kä Sudan kɛn wi̱i̱ tɔ̱tɔ̱ ni kɛn claim kɛ South Sudanese. Kiɛ Nuer community in particular. Kɛn kɛ mi claim thilɛ government kä Kenya, kä Uganda, kä Sudan, ku claim kɛ kui̱ Nuer in particular, Nuer tekɛ nɛnɛ. Refugee tin tekɛ Ethiopia kui̱ ni kɛn compared to refugee ti cieŋ kä ŋa̱t kä Kenya. So ni South Sudanese diaal tin tekɛ Sudan. Dɔ jɛ lɛ lamɛ diɛ lɔŋ. South Sudanese diaal in Sudan ŋuan ni kɛn kä South Sudanese in cieŋ kä Ethiopia. There is no any complaint. Thil complaint mi lat kɛ Sudan wala citizen ni ca nyin kɛn yar kɛn ya lɛn den mac thil duɔr. But kä small community cɔl Anyuak. Ti refugee ci contract between Anyuak kɛnɛ United Nation. Kiɛ ci contract between Gambela State kɛnɛ United Nation. A contract between United Nation kɛnɛ government of Ethiopia. Ɛn ɣöö ɛn refugee bakä lath kä location ca ŋun a government of Ethiopia. And then bi United Nation bi kula agree bɛ nɛɛk bɛ kɛ naŋ. And then that's jɛn way cieŋ na. So ŋi̱c kɔn kä Gambela kɛ puɔ̱ny latdä Gambela ci na nyieny thi̱n kɛ mɛ tuɔɔk kɛ ko̱r kɛ bɛr ti nak ni Nuɛri. Bɛr cikɛ Nuɛri ci kɛn plan ci kɛn rialikä ci kɛn na attack. And then lät kɛn cie kɛn na kul confuse dɔ̱ŋ kɛ jɛ bi nak na tɔn kɛ kɛ nak na tɔn. Mi ci ko̱r ben kä downtown Gambela. Kä jab jab cikɛ na bi näk thi̱n. Kɛn group ba Anyuak tëë te kä ŋa̱t kä Liyu. Tëë ci la ca lar federal government Liyu dial ba mɛ ciɛn bak luɔc jɔk. Kɛ ɣöö ci ko̱r cɛ thuɔ̱k kä kɛn bä ci kɛn wä ko̱r go̱r mëë dan bɛ yiëë na kɛ ko̱r ɛ ti Tigray mi ca lɛl federal government ɛn state bɛ involve kiɛ bɛ participate kɛ ko̱r. Kɛ ɣöö yiëë ni Ethiopia kä ruaadɛ. And then mi ci government na luny ko̱r nɛ ba na deploy, you have to go. Any state bɛ na bɛ contribution bɛ lat ko̱r kɛ wei ko̱r nɛ bi ca lar federal government. They fail to go also to volunteer to protect the country. So mëë ca rialikä ba Liyu ni ba mëë kiɛn kän kɛ Nuɛri ti ci volunteer ko ca lar federal government, there is no saying. Kɛn cikɛ riŋ ru cikɛ mëë kiɛn naŋ. Ɛn gat rɔ kul yɛn a liŋ mi la mɛn kɛp security kä Gambel. Gat cɔl Sanai raan Makir ci rɔɔdɛ bar kɛ mɛc. Kä jɛn ko ci rɔɔdɛ bar cɛ ko tuk jɛn ɛ näk Nuɛri. Kä jab jabi. Ci rɔɔdɛ bar jakä Makir today. Pot kɛn bul ko lip kɛn a ko̱r lip kɛn government kä lip kɛn Nuɛri. Wi̱c mi tɔt. So cikɛ damage mi di̱i̱t kɛn a lat. Ɛn walɛ kiɛ fan kɛ jɛ ci bɛr bɛ nhial kɛ petition letter mi some la wu a language of the terrorist community. Thil wee diɛn di naŋ thin. Kɛ wu thil mi di jek mi la mistake diɛn. Lat kɛn the first event kɛ current issue. And then ci kɛn the root cause of the conflict ci kɛn rɔ la̱th thi̱n kɛ ɣöö tuɔɔk kɛ nɛy. Kiɛ bi community kɛn blame mi nööŋ ko̱r mi näk mi yiëëth naath. Lätdɛ kɛn kɛ kɛn näk ni naath thɔn näk kɛn citizen ni Ethiopia ca näk ni refugee bä. Näk kɛn citizen ni Nuääri tin cieŋ kä Gambɛl kɛ kɛɛl kɛn kɛ dua̱c mac kɛn a wä näk. Kɛn refugee kɛn kɛn a target. Kɛ ŋi̱c kɛ mi dee tuɔɔk kɛ kam ni kɛn kɛ federal government. Wä kɛn accuse ni näk kɛn citizen ni Ethiopia ni ci tekɛ kɛɛl. Ŋot kɔ kɛn consider kɛn Nuäär tekɛ Ethiopia la citizen ni kɛn kɛ refugee. Okay? So let me show you kɛ warɛgak ni kɛn gɔ̱r. Maybe dɔ̱ŋ bi gua̱ tɔt. Let me do something here. Okay. Let me. Make sure bɛ go̱o̱r bɛ lɛ mi di̱i̱t lɔŋ bia kun nɛn. I hope we hear right now. Bi raan kuɛn. So bi raan kuɛn, I think diɛ wä jɛ jɔɔc clear or better a little bit. Ŋa̱c ni ŋuan dɔŋ kɛn kɛn nɛn because you have to read this. You have to read a little bit. You let me know bɛ naŋ nhiam. Ɛn warɛga mi warɛga mɔ. Ku kɛn la guic ni jɛ ila wä Nuɛri lɛt kɛ kun ni Gambɛla ba luɔi kɛ ba naŋ ba luɔi kɛ South Sudan. Ala warɛga gɔr kɛnɛ ɛ Prime Minister Doctor Abiy. Ala wä Nuɛri lɛt kɛ ku bi kɛn Gambɛla ba, bi kɛn ba naŋ South Sudan. Nuɛri Ethiopia lɛt kɛ Gambɛla ba naŋ South Sudan. Ku kɛn warɛga la gɔr Doctor Abiy. That kind of topic kɛnɛ lɛ guic kɛ la thin nyuɔth bɛr wi̱diɛn wi̱i̱ nyan tɛɛr. Wi̱i̱ man pɛlɛ. Thilɛ kɛ wi̱i̱. So nɔmɔ ci kɛn a plan, I think nɔmɔ kɛn a tekɛ car. Ram mi tekɛ brain. I don't think dan gɔr kɛ gɔr. Mi ku warɛga mi ku kuɛn ji̱n ti dɔl tɔ ku nɛ thilɛ kɛ wi̱i̱. Ru bi government bi kulɛ kɛc. Bi kulɛ gak Nuɛri, bi Nuɛri yɔn mac mi lɛ din mɛ wrong against the law kä Ethiopia. Bi kɛn kur bi Nuɛri kulɛ yieth kɛ government. Bi Nuɛri kulɛ yieth kɛ government. Zon bi kɛn Nuɛri bi nyɔk nɛk. Ala bi dueriɛn ni dɔŋ lɛt kɛn bi kulɛ, bi kɛn kulɛ, bi kulɛ ciɛny. Okay? Kɛ kɛn tekɛ duer tɔn kɛ nak na tɔn. So this kind of petition letter dɔŋ mi ca gɔr a group a nyuak kiɛ kɛn diaal. Ko gɔr kɛn diaal ko thram ciɛ gak kɛ social media. Thilɛ a nyuak mi ciɛ gak. This kind of petition. Thilɛ a nyuak mi ciɛ gak. No a nyuak mi ciɛ gak. Kɛn diaal. Duŋ ca, duŋ gak yɛn den dee te warɛga mi ca ma gɔr gɛ. Duŋ gak yɛ te warɛga mi dee gɔr kɛn. Nɛ kɛ kɛn. So kɛn kɛnɛ thram ciɛ gak. So that is a guardian. Jɛn language diɛn. This petition, sometime di liw kɛ tɔk. Di la nɛ dɔ thilɛ kɛ mɛ bi kɛnɛ achieve kɛ life diɛn. They, thim bi kɛnɛ achieve kɛ life diɛn. Petition mɛ is a joke. This is a big terrorist community. How did Nuer let go Gambela ba neck back to South Sudan? Aŋa ciɛ carɔ. Where are the evidence? Thibɛ diɛn ja̱a̱ni mi nyuɔth wun nɛ Gambɛl ba nɛ ci Nuɛr lɛ Nuɛr jɔɔri ko Gambɛl ba luɔc kä South Sudan. Where are the evidence? Where is the evidence? Kanɛ provide ji̱ warɛgak mi ca gɔr. So, and a written letter without supporting a detail kiɛ supporting evidence, there is no support. Mi nyuɔth wun mɛ ca gɔr iɛ thuɔk pic ko Nuɛri lɛt kɛ. Ci da warɛgak kɛn gɔr. Something lat kɛ Nuɛri kɛ piny warɛgak mi ca gɔr kiɛ meeting mi ci kɛn record kɛ ruac Nuɛri thin. So dee warɛgak kul gɔr kɛ jɛ. Ɛn cɛn tam buth kɛ jɛ ni mɛ ko ɛ kac ko language mɛ kɛ terrorist. And then thil mi dee la thin along. Thil mi dee la thin along. So look at this. Bɛ lar yɛn Nuɛr diaal ni tekɛ Ethiopia. Ala bɛra bɛr go̱o̱r kɛ ni ko̱r. Ci kɛn go̱o̱r ni ruac, thil ruac mi go̱o̱r kɛ kɛ terrorist. Ku ti lät kɛn tam bi kara dhiök ni bi ni mɔ dhiök, bi ni mɔ dhiök, bi ni mɔ dhiök. Ala wä thil mi gɔaa mi go̱o̱r kɛn nhɔk kɛn mi jiɛ ko duŋ nhɔk kɛn mi gɔaa, and then cikɛ dee ben ko bikɛ Nuɛr attack for no reason at all. Gambɛl ɛ wec nɛɛni diaal. Ci wecdiɛn kärɔ. Ci wec Nuɛri kärɔ. Ci wec Buny kärɔ. Ci mi te Adith ci Buny kärɔ diɛn te nɛy diaal thin kä world kɛ lo̱w. International city. Tell all the embassy, if not 100%, 90% of a world community country ni kiɛn ka thin kä Addis Ababa. Nɛy tini thil ruac mi gɔaa mi go̱o̱r kɛn. Nɛy tini mi cikɛ ben kä leadership ni ciaŋ bi Gambɛla bi na rɔ nɛk leadership diɛn. Always insecure of Gambɛla ko puɔ̱ny kɛ terrorist community. Thilɛ kɛ idea how to lead ko thilɛ jɛ kɛ culture yɛn. Kɛ terrorist leadership diɛn tëëkɛ bi lɛt all the time. Cikɛn ruec ŋuɔ̱t nɛk kɛ naath ruec kɛn bikɛ naath nɛk. So ɛn mi car kɛn ni ciaŋ ɛ terrorist activity. Bɛ end up ala wä näk na ro̱diɛn ci mɛ cikɛ Nuääri näk. And then min ci Nuääri jɛ respond ko bi na nyieny cikɛ disappear. Wukɛ ruac kɛ federal government ci ji̱ Nuääri Ethiopia, Nuääri South Sudan cikɛ ben. While in fact ɛ kɛn yɔt mac tɔni. Mɛ yɔt kɛn mac, yɔt kɛn mac Nuääri South Sudan kiɛ Nuääri Ethiopia. Yɔt kɛn mac Nuääri Ethiopia. Tin cieŋ wi̱c kɛɛl kɛ. So te kɛn a go̱o̱n ciaŋ bi kɛn Nuääri wä connect kɛ federal government, bi Nuääri kul tek riɛk, bi Nuääri kul yieth kɛ federal government kiɛ ba Nuääri kul yiɛn. Cɛ bä happen, 'cause there is no evidence. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ruac nak evidence ci ta̱a̱ i̱ wal nɛmɛ 21st century ruac nak evidence. Evidence bi provide mi nyuuthɛ ci ruacdu min ci gɔ̱r evidence. No. Kul gɔ̱r ko tiɛmɛ ci happen. What is the problem? Min ci tuɔɔk ja̱a̱ni go̱r kɛ mi ci record mi video warɛga mi ca tha̱a̱ny kɛnɛ tɔni. We need that. They can provide. The answer is no. The answer is no. Nɛy tini kɛ terrorist. Ku cikɛ na näk, cikɛ bi get away kɛ way ci kɛn a lat. They will pay the price. Ci bɛr bi riŋ kɛ min ci kɛn lɛt kä Nuääri kä Gambɛla. Nɛmɛ 21st century. They will pay the price. Ku min ci kɛn a lat ɛ terrorist activity. So ŋa̱c kɛ jɛ federal government ŋa̱c nɛ diaal. Nɛy ti nyin ŋuan ci kɛn ta̱a̱ bɛr ŋa̱c kɛ Gambɛla mi kɛn lat kä Nuääri. Kiɛ mi kɛn lat kä Highlanderi. Ti ni ŋuan ŋa̱t ko ci kɛn ruac mi wi̱c community mi ci ruac. Lat kɛn ni accusation, something mi ci happen lat duŋdiɛn ni kɛn dui̱r bi kɛn accuse kɛ jɛ kiɛ kɛn ti blame kɛ jɛ ko cianɛ lɛ kɛ mi jiɛk kɛ kɛn lɛ nam jiɛk tɔn. Yɛn gaat Nuääri diaal te kä Gambɛl. Nuääri diaal te lät kä Gambɛl. Nɛy tini ciakä ja nyieth kɛ tet ti cɔal bɛr. Ciakä ja nyieth kɛ tet. Ku thilɛ minority ti kui̱ kä city ti dee na nyun kä kui̱ kä state. Dee na nyun. Kɛ na mi ci kɛn ŋuɔ̱t Ethiopia ci kɛn guur. Di yɛn action di yɛn kan. Action mi duŋ federal government. A ba ŋa̱c guur yɛn ŋuɔ̱t. Kɛ ɣöö tekɛ kä leadership. Mɛn nɛ kɛn na ca ŋuɔ̱t dui̱r. Lät diaal ci kɛn kɛ kan big position ni kä state ci kɛn kɛ kan. Ci na ruac ku ɛ kuääriɛn governor jɛn kuany na ci na ruac. Ku cɛ car bi ram bä wä thi̱n ŋuan bɛr thi̱n department diaal kɛn kɛ kan ŋuɔ Nuɛri bit kɛ. Ɛŋu kua lan ni kɛ jɛ mɔ kä leadership ɛ duŋdiɛn. Lä diaal big position kɛn kɛ kan. Thil ram tekɛ problem. Chief security kɛn. Finance kɛn. Kuoth di̱t diaal kɛn. Nuɛri kɛ deputy. Ŋut a bä thil Nuɛri is okay ku ca lar a governor bɛ nɛy kɛ ti nhɔk bɛ kɛ kuany. Whether bɛ kɛ bɛr bɛ kɛ ni cɛ kɛ mix it. Ɛmɛ go̱o̱ri jɛ. Thil a complain. Kuan la wunɛ kɛn na jɛ kɛn bɛr. Gambɛla Ethiopia ɛn ran tëëkɛ rac dee lɛt kɛ duel in ɛn kɔnɔ. Min cieŋ na kɛ Gambɛla kɛn ni mɛ lɛn da ci ni go̱o̱r Nuɛri ben thi̱n. City, state ɛ lɛn in diaal ci lɛn bɛr ci lɛn Nuɛri. Pek di gua̱c cieŋ thi̱n kä Gambɛla di lɛt kɛ duel thi̱n. Ku kɔk ni mun. I̱ gaŋ kɛn kui̱ kɛl mɛ kui̱ bɛr ci ni Nuɛri go̱o̱r thi̱n. Kɛ city mi la city nɛy ni diaal. Ɛ cäŋ ya lat kä larɛ. Dee mi lar Nuɛri nɛ thil bɛr lɛt kɛ tec kä larɛ. Pul larɛ mi kula dhɔ Nuɛri. Kiɛ yi täŋ dee yi pen lat. Kui̱ Nuɛri mi wani Nuɛri thi̱n. Nuɛri wan kɛn Gambɛl dee kɛ lɛt kɛ tic anywhere. Kä bɛ happen very soon ku tic ba lat any corner. Kɛ nɛy di terrorist bikɛ rɔ wec ci city bikɛ warɛ diɛn. Bi nɛy di nhɔk luaŋ a lat. Ba building ni ba lat ba city nɛn ɛ well ku Gambɛl ca city bikɛ lat lat. Lɛn ca dee gaŋ dɔɔr ba ŋi tëëk i̱ kui̱ da thilɛ kui̱ nɛn diaal. Lɛn ɛ lɛn nɛn diaal. Gambɛl ɛ duŋ nɛn diaal cieŋ Gambɛl. Ɛn ran tëëk rac ku bi lɛt kɛ duel gua̱c go̱o̱r bi lɛt thin. Thilɛ cɔal kui̱ bɛr kui̱ Nuɛri kui̱ bunyni. Ɛ gua̱n nɛn diaal. Mɛ bɛr mɛ cikɛ ben kä United States kiɛ kä Australia kiɛ Canada. Lɛt kɛ kɛ lɛn diɛn wala lɛn ji̱ lɛn ɛn kiɛn. Ci kɔk tec. Ɛŋu nhok ba kɔk bi kɔk tec. So puɔ̱ny la dee mi la dee la ni Nuɛri diaal tekɛ Gambɛla. Nuɛri diaal tekɛ Gambɛla. Petition ca gɔr a bɛr. Ba respond. Ca pɛl ba. Kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ wun gɔɔy na ro̱diɛn. Mi lɛt bɛr ŋuak mi lɛt bɛr ti jiäk ni nhiamdun kä thil mi lɛl yɛn in la̱a̱t Gambɛla. Ɛ nyin wec la dhɔl kɛ naath kɛ ɣöö la ni ciaŋ mi tëëkɛ mi nuɛɛn la guic ni la̱a̱t in lɛt kä kilil. Ti lɛt kä Gambɛla ni bikɛ ri unite bikɛ duɔ̱ɔ̱k guic min jiɛɛk. Ŋu lɛt bɛr ti jiɛk kä nhiamdun kä thil mi la̱a̱t. Ni ma jɛn la na ŋa̱c kɛ kä parliament ku bi ruac kɛ puɔ̱ny kä bi gaak. Kä bi yɛn request a meeting kɛ ŋa̱t kɛ federal government ku ba bi yɛn prime minister jiök bi ben. Kä yɛn bia tekɛ petition a tɛr bia duɔk nyiŋ kɛ dial bia kɛ loc. Ko insecurity kä Gambɛl cɛ tuɔɔk kɛ during a mɛ ti wi̱i̱ mɔt wi̱i̱ kɔam. Ti thi̱n kɛ long time canɛ yɛ kɛp ni kɛ mɛ lɛ dhi na wec mɛ pay wec kɛp as rebel. Ɛŋa yɛ ruec la governor Agua Alemo. Ca bi guɔ̱ɔ̱r ɛŋa guur bar. Bar ɛ ci jiɛɛn cu guɔ̱ɔ̱r bar. Bar after bar. Kä mëë nɛy dee nakä ŋa̱n ci kɛn tekɛ power. Ca ŋu lɛl kɔn ga Nuɛri. Mëë thuɔ̱k kɔn kɛ luc kam dum ni diaal. Ca ŋu lɛl. Thil mi ca lar federal government ku government ti wi̱i̱ kɔam mi pay wec kɛ mɛ juɔc Mengistu. Kɛn rebel ti juɔc Mengistu. EPRDF, combination of lot of faction kä Ethiopia. Ti Oromo ni thin, ti Tigray thin, ti Amara ni thin, ti ji̱ Gambɛla thin. Kɛn ɛ kap wec mi dan mi cɔal EPRDF, Ethiopian Revolutionary Force. Mi la kɔn a cɔl IHADEG, EPRDF, yɛn meaning de. A kul gol ba lɛ naŋ thok buny ni IHADEG, IHADEG. Government kɛ wec 1991, lo̱k Nuɛri. And then kɛn kɔn complain kɛ jɛ. Ɛ jɛn kul wec mɛ lɛ dhi na wec kɛn mɛ ben kɛ Gambɛl mɛ liw. Lo̱k de kɛ ji̱ Gambɛl, particular Nuer community, ɛ kɛn kɛ nɛ Mengistu te juɔc nɛ ra, te gaŋ nɛ ra kɛ run diaal. Mëë cikɛ ruec under the leadership of late PM Meles Zenawi. Luc kɛn kɔn cikɛ lät diaal kan bit kɔn thimɛ lat kɔn ko lät kɔn kɛ nyin kɔn lät kɔn. Kɛn i̱ dak dak lät Gambɛl kilil. Nak Nuɛri. Thilɛ mi ca mi lar federal government under the leadership of late PM Meles Zenawi. Cäŋ a kɛl, 'cause they like it. Ɛmɛ mëë cɛ ku tuɔɔk kä kɛn bɛr cu ku kaac cua näŋ ni Agua Alemo la raandiɛn. I̱ kɛn i̱ ji̱ buny kɔ. Ci mɛn go̱o̱r bɛr ciɛ go̱o̱r cu kɛn ɛ näk. So ŋut cu ba di kuäär kä. Mëë cikɛ bi jiɛn di kɛn federal government worker ci kɛn kɛ bi näk ni lɛt kä ŋa̱t kä United Nation employee, federal government employee. Ni di bi näk kä buc kɛ mɛ lɛ dɛn a wee yɔ bi näk. Mëë kuak la näk kä 2003, ɛ federal government order mi bä kä mɛ lɛ dɛn näk kɛ door to door. Ku ram mi ci kɛn a näk ram mi di̱i̱t mi ca ŋun a federal lɛt kä UN. Min ku la kam UN kɛn government mi Ethiopia. Cu kɛn a näk a jɛn a kul guic mɛ kiliŋ ca bɛr ca math kɛ näk a näk a dɔɔr ca order ca thok mɛ lɛ dhin a wee. Ɣän ɛ thok mɛ thilɛ wi̱c ba nyuɔ̱th mi duɔ̱ɔ̱r. Cu kul wi̱i̱ ca a nyuɔ̱th wi̱i̱ every year par kɛ nɛɛk kɔ ca nɛɛk kɔ ca kɛ far. Ci a nyuɔ̱th genocide. Thilɛ mi cɔl a nyuɔ̱th genocide. Cikɛ genocide ni federal employees. Nakä kɛ kɛ dueeriɛn kɛn kɛn ɛn mit wiee kɛ cikɛ däk piny ca nɛy genocide. Ɛŋu nakä kɛ jɛ mɛ ci ŋu lɛl mi thiec bär ɛŋu nakä yɛ mi ci ɛŋu lɛl. Cɛ dee lat kɛ lat human being dee lat kɛ terrorist language. Kɛ ci kɛn dueeriɛn ɛn mit, that is their culture. Mi bär mi liŋɛ, I'm not lying. But bi dhil gak ku cia thuɔk bi lat. Anyuak genocide ɛ ɣöö cia na cia federal employees cia kɛ näk lɛ kä UN kä Gambɛl cia ŋuɔt kɛ nikɛ. Mëë kulɛ kɛc kɛ Meles Zenawi cuɛ bɛr kulɛ näk. Mëë kua bɛr näk kä city kä Gambɛl kɛ ŋa̱a̱n tëë kum bɛr lɛ ja wä bi survive bi tha̱a̱n in bikɛ tëk kualɛ. Kä Nuäär community kä Gambɛl. Mi cɛ bär ca kɛny duëël Nuääri juɔc jɛ buny ku kɛ buny näk na cikɛ general kɛ rɔ cikɛ dee ni kɛ rɔdiɛn kɛ ji̱ wec kɛnɛ federal troop. Door to door killing näk kä mɛn gaal. Kɛ mëë ci kɛn la kɛ buny ci buny thuk näk. Ɛŋa ku bɛl a luäk Gambɛl ku bi bar ka̱ny duëël mi ka̱n gar riŋ a gaak dhɔn Nuääri kä ŋäc kɛn thok Nuääri ba wun ɛmɛ Nuäär cua guäär. Kä ba ka jiök kɛn buny wun ɛnɛ ca nɛ näk na bɛ rɔ taar yɔ banɛ yiëth. Ni mɛ cia na mi ci na nɛ diaal dee näk mɛn gaat mɛn wuni diaal dee ni kɛ nɛ näk na. Pär gum la go̱o̱r ni raan ɛ näk raan a yɛn ɛ kulɛ kuac kɛ buny koci kɛn kuec bi Nuääri nyieeny kɛ. Cua bɛr cua kɛ protect ko kɛ kɔn kɛl kɛ kɔn ɛ car kɛl. Kua kɛ lɛ kak kä city diɛn. Nak ni di car kä city diɛn ɛ Highlander. Ɛ jɛn kul kɛc kɛ Nuääri kä ca ciɛ man kɔn dɛ nak mu wakä nɛk bi kɔn cop. Cua kɛ protect. Duŋ kualɛ la̱t ni yɛ kä Nuääri, la̱t ni yɛ kä Nuääri. Kua Nuääri lɛ kak kä city buny. Do you think tëëkɛ Nuääri mi dee survive wee kut bɛr wee duel bɛr kut nɛ ka nak ni buny? Dee näk ni thok duëël cɛ kua dee kɛn dee duëël ni köök. Mi tëë mi ci Nuäär näk kɛ thok dee na näk kɛ kɛn kɛn buny kɛl dee unite. Kɛ tɔ̱tɔ̱ ti diaal cikɛ tuɔɔk ti ca lɛt kä bär ɛ Nuääri kɛ nɛy kɔn nɛy ti ca yet ci bär understand. Ca na näk during Meles Zenawi kɛ agua Alemu. They kill a lot of Nuer. Ɛn ɛ bar mi ci ben wi̱i̱ kɔam bɛ Nuääri bɛ kɛ näk kɛ jɛn ɛ kul wi̱i̱ kɛn ɛ kiet ci mec diaal kɛn ɛ kan. Nakä ni Nuääri. Cäŋ ɛ wi̱i̱ kä thuk kuoth kɛ ni Nuääri. Ɛ kɛ na Nuääri duɔl. Mi kul tekɛ ko̱r ma yieth na jɔ kiɛɛr ca waŋ kɛ liw kɛ guuni thar Gambɛl yua luny ni federal government jiök Nuääri bia na ne thil kɛ ji̱th bia kɛ thuk kɛ nak luɔc jɔk. Ɛ ci buny bi ni kɛn buny jɔk federal government yieth Nuääri. Ku kuran mi jɛ ben la ya lat kɛ cäŋ dɛr ba ŋuɔk ji̱. Ci na kɛr ku ŋa bi support bakɛ yieth kɛ ram bi support. Ci na yieth kɛ buny ca buny na kä ca joc. Mɛmɛ ya kam na ca lat. Thilɛ kɛ ji̱th, thilɛ bar ji̱th. Bɛ lɔcdiɛn jɛn nɛ ceriɛn cɛ cak la nɛy ti kuɔc ti nhɔk ni ro̱o̱diɛn thiradiɛn mi go̱o̱r kɛn jɛn kul kuɛk kɛ mi kuur ram mi kuiy ni cia mi kuiy thok side mi kuiy mi kuiy jɛ do̱r mi kuiy kɛ wäl mɛ. Kɛ nɛy ti tiɛɛli ti jiäk ti lo̱k nɛy kɔ̱kiɛn. Kɛ nɛy cɛr jɛ cakɛ. Cikɛ dee mi ŋuan mi kuiy jɛ do̱r ti ŋuan kä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kiɛ country in diaal ɣöö cikɛ na lo̱k bikɛ nɛy diaal welcome. Ram go̱r ben ba thok duël wun ba biɛn welcome ba ran dhɔrun ba dhɔrun ba tribe mɔ. Jɛn ŋuan kɛ do̱r in ŋuan jɛn ŋuan kɛ Nuääri mɔ. Ci Nuääri bɛr lɛ la Nuääri. Thilɛ bɛr ci Nuääri lɛ la, thilɛ bɛr ci Nuääri lɛ la bɛr. Kɛ culture in cɛ gɔaa. Petition letter mi ku kɛn a gɔ̱r kɛn a la mi guiy jɛn mi ci kuɛn bi jek yo my timeline bi jek thin. Bi kuɛn thin. So bi liw kɛ tɔ ca dee gɔ̱r ni ti kɛ beny. Ko̱r tuɔk kɛ kɛn ni ba Nuɛri näk thilɛ mi di jek kɛ wen nɛ ci kɛ duer thin kɛ Nuɛri ŋu tuɔk ko̱r. Iri kɛ lar wen nɛ in Nuɛri go̱r kɛn ni Gambɛl bi kɛn a näk back to ba naŋ South Sudan. In Nuɛri ki kɛn a gɔ̱r United Nation, I mean South Sudan government, ala wu kɛn a gɔ̱r Prime Minister wen nɛ in Nuɛri lät kɛ bum ko Gambɛl ba luɔc kɛ South Sudan. Bi ku bi kulɛ kac kɛ Nuɛri, bi Nuɛri kulɛ yiëth kɛ boy la federal government. Mɛ kɛl kia cɛ bi yiëth kɛ Nuɛri kɛ lie. Something mi dhil tekɛ evidence ku Nuɛri lät kɛ Gambɛl ba take back to South Sudan. Something mi evidence mi nyuuth mi ca lat kɛ warɛga mi ca gɔ̱r Nuɛri ki meeting mi ca lat kɛ private ca kur record ran. Ba kulɛ play. Dee jakä social media mi ɛ warɛga mi ca gɔ̱r dee jakä social media. And then yɛn kul ben, yɛn ben nhial kɛ warɛga ku yɛn gɔ̱r. Kac dun ku lɔcdun lɔc terrorist. Ca ben nhial something mi joke. Nonsense. Nonsense. But cia bi riŋ, you will never get away from your mistake kiɛ your terrorist activity mi ca lat kä Nuɛri kɛ last 4 week kiɛ so kiɛ less. Cia bi get away kɛ jɛ. Mi lat kɛ thok yɛn Anyuak community mi cia yɛn a lueek bɛ yɛ bap ɛn mɛ bɛ yɛ moc kɛ riɛk nɔmɔ run di kuɛ. Puɔ̱ny Gambɛl thit ni mɔ kɛ gua̱a̱th ci bi te ni yɛn thi̱n bia jiɛɛn. Mi lo̱k yɛn a bia cieŋ kɛ other people kä city kä state. Bia wä bia wä thi̱n. Guäthkun diaal guɔ yɛn thi̱n bia wä kä tiɛɛr nam, bia wä kä jɔr, bia wä ni bi na wä kɔɔr ko area Ethiopia. Mu yɛn guɔ dɔr ŋok bia wä tiɛɛr nam kä South Sudan bia wä jek kä Nuɛri bi na wä kä ŋa̱t kä Pocala ko ba city kä South Sudan bi ni diaal wä thi̱n. Mi jɛn ti wi̱i̱dun nɔ. Bia kuɛ, bia kuɛ, bia kuɛ, bia kuɛ ɛlɔ̱ŋ. Bi riwdun ba Nuɛri a lar yɛ. Ta̱a̱dun lät ko näk yɛn Nuɛri mɛ. Ala wä lät yɛn ko bi yɛn Nuɛri. Kul gɔaa ni bia lät gɔaa kɛ ciaŋ mi gɔw. Mu yɛn lät ko näk yɛn Nuɛri, lo̱k yɛn Nuɛri. Bɛ end up ko bi yɛn Nuɛri. Ba bɛ beni. Bɛ end up ko bi yɛn a Nuɛri. Kini ɣöö mi gua̱a̱c a Nuɛr näk thi̱n, ca kuny thi̱n, ca ŋaŋ näk, ca kuny gua̱a̱th mɔ. Whether kuny ɛ kä tiɛɛr nam kiɛ anywhere kä Anyuak area. Bi Nuɛri ɣöö thi̱n ko ŋak ca kuny gua̱a̱th mɔ. Ram ci li̱w kä nɛy ci ram tëk. Ba wi̱c muɔ̱ɔ̱n ba puɔt la wec. Be careful. Lɔc terrorist tekɛ yɛ mɔ bɛ thuk ba nyuɔth yɛ kä attitude go̱r yɛn ku la tekɛ tam ku bi na nyieny, la tekɛ tam ku bi na ruac ruac mi jiɛɛk, la tekɛ tam ku ja thok la. Yɛn ga Nuɛri lɛ di kilil kɛ bɛr. Ɛn mi ci bɛr lat jɛn go̱o̱r kɛnɛ bia lat ni the same thing jɛn bɛ wä lɔcdiɛn cu nan sɛn ni tëëkɛ negotiation ni bi na ruac kɛ mal. A bɛ ra thol bɛr before bi kɔn bɛ ra thol diɛn bikɛ dueriɛn admit. And then bi kɛn cu lar bi na tëëkɛ peace. Ɛ kɔn ci peace ɛ kɔn while in fact kɔn wä cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛn the terrorist community, the known terrorist, the Anyuak community Gambɛl. Ɛ kɛ bi nhial kɛ mal bi kɛn a dueriɛn admit bi kɛn lar bi nan tëëkɛ mal kɔn mɛ duera kɛn ɛ nak nak dee ba kɛ ca kɛ ba yɛ. Ɛ kɛ tuɔk kɛn ɛ kɛn thilɛ Nuɛr mi ruac kɛ media bi na tëëkɛ mal bi na loc kɔn ji̱ Gambɛl. No. A bɛr bi nhial kɛ jɛ kɛ nhiam ko kɛn tu kɔn kɔtɔni. Ɛ Nuɛr ci ruac bi gɔ̱a̱r kä social media bi na tëëkɛ mal. No. A teni ko̱r thi̱n a bɛr larɛ kɛn bi na tëëkɛ mal. Ko kɛn tuɔk kɔtɔni. Thilɛ Nuɛr mi ci ko̱r tuɔk. Kɛ kɛn tuɔk kɔtɔni. Thil, there is no way mi dee Nuɛr lar bi na tëëkɛ mal. Bi ruac kɛ bi gɔ̱a̱r ko bi na tëëkɛ mal. Ɛ kɛ ruac ɛ kɛn bi na ɛn ɛ nɛy ti nɛy kɛ duer nɛy ɛ nak na kɛ ŋak kɛn ŋak kä ba kɛ dhil go̱r. Kä ca tha̱a̱ŋ in ca kɛ yiɛn nɛ mɛ our mistake community da. And then bi na ku ruac kɛ kui̱ mal kɛ. How dee na ruac kɛ kui̱ mal kɛ while in fact a nyuaŋ lat kɛn ci kɛn petition mɛ ci kɛn ɛ gɔ̱r. Gɔ̱r kɛn government of Ethiopia, i̱ gɔ̱r kɛn world community, i̱ South Sudan government. South Sudan thilɛ government, for your information. I̱ Nuɛri lɛt kɛ ko Gambɛl ba take back to South Sudan. Lie. Kac bär, kac nɛmɛ ruac terrorist, ci ruac human being. Mi thiec jɛ bär provide the evidence. Send ni kä social media. Ci kɛn provide. Gua̱a̱ ruac Nuäär thi̱n ɣöö Gambɛl ba loc kä ŋa̱t kä South Sudan. So kɛn cikɛ fail kɛ go̱o̱nydiɛn kɛ ɣöö gɔny kɛ refugee kɛ run diaal refugee ci nɛ kɛ go̱o̱r kä Gambɛl, we don't need them. Dal ni kɛ, dal la gak ni kɛ thi̱i̱ kɛ federal government ca ruacdiɛn ca go̱o̱r ku ca jiök ca wi̱n a bɛk nhial mi la diɛn ca liɛŋ tëë jɔk. Cikɛ fail kɛ claim diɛn la kɛ ruac kɛ cio̱wnikiɛn i̱ bɛr Nuääri kɛ refugee. Ku kɛ lat kɛ run di. Ɛ wi̱c kɛn achieve thi̱n. Why bi time waste kɛ mi ci bi achieve? Something mi ci bi achieve, why you wasting your time? Kɛ Nuääri ti tekɛ piny wut. Gua̱a̱rdan ca dhɔriɛn cikɛ jiɛn ca la lueek. So very soon ba kɛ bɛlɛ. So bikɛ ruec, bikɛ Gambɛl, bikɛ lɛt kɛ Gambɛl, bikɛ Panyadu bikɛ nɛ represent. Bɛ tuɔɔk bä Panyadu bä ca bä cɔl kɛ ciöt bä ba moc kɛ ciöt diɛn kɛ te ni Nuääri thi̱n. Gua̱a̱r tekɛ thi̱n. Piny wudu. I̱ ala wä, i̱ a dhɔr ŋa̱t, a dhɔr wuɔ̱nɛ. Piny wudu, piny wudu. Dhɔr wuɔ̱nɛ kɛ thok Nuääri. Piny wudu. And then dee cɔl ciöt diɛn. So min bi tuɔɔk ni Nuääri tekɛ piny rɔ ca cieŋ kuan kɛ loŋ yɛn kɛ yɛn kɔr bɛ juɔc kɛ ni yɛ. So bikɛ dhil tekɛ bɛlɛ very soon. Ku ɛ lɛndiɛn gua̱a̱ cikɛ cieŋ thi̱n kɛn gaat ɛ dap kɛ ni kɛ 1980 ni. Ɛn ta̱mɛ ci kɛn wun dit tekɛ run di 30 ti wi̱c wä kɛ 40. So ci kɛn citizen kä piny wut. A ɣöö gaat diaal dap yin dap kɛ piny wut. So kɛ citizen ni, and then they have a right to claim, to represent piny wut kä downtown kä ŋa̱t kä parliament kä Gambela. So nɛmɛ bɛ tuɔɔk lat jɛ federal government bɛ tuɔɔk very soon. So cua baŋ gɔny kä Nuääri ti tekɛ piny wut mi go̱o̱r yɛn bi yɛn ŋuan di yɛn lɛ la bɛr. Kɛ ciaŋ gɔydun mi tin kɛ ciaŋ gɔy. Ɛn ɣöö bia gɔny ni nɛy dapɛ kä city yäŋ bikɛ la refugee kɛ bi riwdiɛn la refugee. Do you think bikɛ loc jɔk? Cikɛ qualify kɛ citizen already kä Ethiopia. Cakɛ recognize. Bikɛ tekɛ bɛlɛ. Why you waste your time kɛ in Nuääri kɛ refugee while in fact bikɛ ruacni yɛ very soon. Kɛ kɛ citizen ni kä Gambela dapɛ kä thi̱n. Nɛy tëë bɛ kä South Sudan ci kɛn refugee ci kɛn gua̱a̱th in la requirement la go̱o̱rkɛ kä state kä country ci kɛn avail. They are official citizen of Ethiopia. They bit diaal bi kɛn claim, bi kɛn Gambela represent, bi kɛn piny wut bi kɛn represent kä parliament Gambela kä kɛ Nuääri. So lɛl kɛ la nɛɛkun cua gɔny ni kɛ koth gua̱a̱ bi wä thi̱n cua tam wet. Ɛn wee ku yɛn lɛ gɔny yɛn bi tuɔɔk kun ɛ bak moc federal government bɛ moc kɛ power bɛ kɛ provide kɛ bɛ kɛ recognize 100% ti kɛ citizen of Ethiopia. So bak moc kɛ Gambela bɛ kɛn Gambela yɛn kɛn represent kɛ parliament kɛ Gambela. Why you wasting your time? Yɛn a nyuɔŋni. Why you are wasting your time? So cɛn bɛ jɛ loŋ ɣän mɛ latdä. Yɛn gaat Nuääri diaal tekɛ Gambɛl. Tin lät tin cieŋ. Cä gɔaa kɛ ɣöö bi bɛr ti jiäk la̱t ni nhiamdun kä thil mi lat yɛn. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi ci duɔ̱ɔ̱r beyond the law. Ɛ ci raan law kan into his own end, kiɛ her own end. So bia use ni wec ɛ go̱o̱r ɛ gɛn bä lɔcdun. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n go̱o̱c na. Petition a gɔ̱a̱rkɛ ko ci bɛr ben kɛ fake petition mi thil evidence mi kac. Ku kɛn duerin lɛl moc kɛ mi rɔ diɛn ko ba dunin ku lɛ ben ba federal government ba wä lɛt kɛn ɛmɛ ko Nuɛri lɛt ko ba Gambɛl ba naŋ kä ŋa̱t ba naŋ kä South Sudan. Lie. So cikɛ bi get away kɛ killing ci kɛn Highlander ci kɛn nɛ Gambɛl during ci rebel ci kɛn Gambɛl attack. Instead of dek guɔ ni rebel ci ko̱r cu thɔl ci ko̱r lo̱k kɛ Nuɛri tɛr ko̱r kä ŋa̱t kä Gambɛl city mi ca attack rebel. Cu kɛn ko̱r yɛn ku lo̱c Highlander kä city ni kuɛl näk ci rɛc. Kä rebel kani kui̱ wec luec kɛ na mac ci kɛn kɛ wä ko̱r lo̱k kɛn wä ko̱r. Ku kala näk ni city then Ethiopia Highlander. So the good evidence ku ca video ca nyuɔk ku federal government kä Ethiopia tëëkɛ power. Ku ti diaal kuekɛ watch kɛ 24/7 ti kɛn a ŋäc. A yɛn ɛ kua video lɛ play federal government kä television is nɛy ti näk naath kɛ bɛr ku ci Nuɛr a näk, Nuɛr ci kɛ na näk bɛr na. Ba ga näk mɛn kuɛt kɛ ni ji̱ bar ji̱ duac ji̱ kɛ wi̱ethni wi̱eth kɛl bi li̱w kua buc lɛ näk dhorikiɛn thit dhɛni islanderi cieŋ Gambel. Bɛr kɛ näk ci rɛc. That kind of killing ca bɛ ti 44 ca kɛ yɛn ka kɛ downtown Gambel kɛ prison. Nuɛri kɛ diɔk kärɔ̱diɛn. Kä ŋot go̱o̱r kɛ bɛr mɛn tam mi kui̱ jɛ bɛ ti 44 ca yɛn kɛ näk naath mɛ näk islanderi. Ni ti 44 ka kɛ jiɛl Nuɛri tin ca yɛn kɛ diɔk kiɛ kɛ ŋuan kɛn kɛ dhiec cop. For your information. Kä federal government ŋot investigation bɛ continue ku tik ni ti go̱o̱r kɛ ti wi̱c. Right now kä governor in federal wun nɛ bi ciöt kin bi release mɛn location in gua̱n ti kɛ thil. Lat kɛn kɛ lat bɛr jɛn kul guic kɛn ma tuɔk ku nɛ bi wi̱c ni federal kul ruëc bi na kul wä kä new case jɛn kul guic kɛn petition kɛn gɔr i Gambel ruac Nuɛri bum tamɛ kɛn kɛn bi kɛn a nɛk to ba naŋ bi kɛn naŋ a South Sudan. What a white lie. They lie all the time. They talk nonsense. A nonsense petition ci kɛn a gɔr. Nonsense. So do you think ni mɔ bi government, federal government bɛ buy? Government, federal government ni ciaŋ la mi la liŋɛ mi te evidence. Where are the evidence? Tin nyuuth ɛ Nuɛr, right, Nuɛr kɛ piny ku Gambel ba naŋ a South Sudan. Päl yɛn nyiŋ criminal activity ni ca lät kä ŋa̱t kä citizen, näk yɛn citizen ni kä cikɛ rebel, cäŋ rebel ca kɛp tɔn ca ka nak kɛ, ku ca ka kɛp kɛ prison of war, POW. POW. You get that? Raan mi ca kɛp cäŋ kɛ na näk kɛ rebel ca ma yor piny te cuɔ̱ŋ nhial ca näk. Ba yɛn jɔk ba ka thron. Ci mi a lat kä ŋa̱t kä federal troop kä Mekelle during a year nɛn TPLF kɛ federal government. Cukɛ ni nɔ lam ci kä Ethiopia kɛn kä Tigray city capital Mekelle. Kɛn tham ikɛn kɛ näk. Ni a bar mi̱eth kɛ nikɛ ca moc gua̱t tɔ̱ kɛ gaŋ kɛ nikɛ. And then mi na tekɛ peace tɔ̱ ca luny kɛ nɛ riwdiɛn. The same thing kɛ Tigray te ca kɛp kä Mekelle kɛ ko̱r nhiam. Ca politician ni kiɛn nɛn 50% ca kɛp. Kan kɛ näk. Ca näk tha̱a̱ŋ nath gua̱a̱k köör. And then ba riwdiɛn ba luny bä. Ca tha̱a̱ŋ ni luny already. Prison of the war ca näk. POW ca ka näk. So nɛ yɛn ɛ Gambel kɛ Highlander kɛ citizen kä Gambela kɛ citizen Ethiopia cieŋ dhori kɛ näk yɛn just kɛ waŋ lɔcdun ɛ tekɛ terrorist activity all the time. Lɛ yɛn ɛ cɛr ku bia näk na yɛn ɛ cɛr ku nɛ bi yɛn na nyuɔr gɔaa. Yɛn gaat Nuäär diaal lɛr kä kilil tin cieŋ Gambel cua lɛt cit kɛ nɛy ti ci mi cikɛ yɛn thiet dhɛni. Mi lɛt bɛ ti jiɛk biakɛ confront kɛ wee in go̱o̱r kɛnɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n lɛt ni cak cak kɛn lɛt kɛ cak cak ni ciaŋ lɛt kɛ bum kɛ wee mi dɔ̱ŋ di Nuäär tekɛ riɛk kɛ federal government di Nuäär di kɛ yiëth kɛ federal government. A jɛn a car kɛn ni ciaŋ. Yet ti mi lat kɛ yɛn gaat Nuäär tekɛ kilil. Kui̱ la nuŋ lɛt diaal kɔn cikɛ kɛn bɛr yɛ. Gambel ci dhɔr bär. Kɛ yɛn 50% cit kɛ kɛ. So lɛ ram lat dɛ kɛ wee lɛt kɛ jiɛ mi ken duɔ duit wee lat wee lat ni right thing to do. You are doing right thing kɛ kui̱ kɛ mɛn ci tuɔɔk. How did you wi̱c wee lat? Cäŋ ni governor riɛn mi cɛ wä nɛ wä jɛ Nuäär ko ci Nuäär ruac kɛ ruac mi gɔaa. Di wä gɔny kɛ federal government. Because there is no evidence di an wä wi̱i̱ ran kɛ ran lat ni right de. So ɛn cin bɛ jɛɛny ɛlɔ̱ŋ min ci tuɔɔk kä Gambel ki warɛga ca gɔ̱r ɛ bär petition lɛ tɛri kɛn gɔ̱r kɛn wut lɛ ci kɛn gɔ̱r government, federal government ca gɔ̱r Doctor Abiy ci kɛn tha̱a̱n gɔ̱r kä South Sudan. I think tha̱a̱n kɛn gɔ̱r kä African Union ki somewhere. Ɛ kɛn in Nuääri lät kɛ ku Gambel ba loc kä South Sudan. Nuääri tekɛ Ethiopia lät kɛ kɛɛl Nuääri kɛn ku Gambel ba loc kä South Sudan. So wukɛ dee thap jɛ kä den kɛn create ku mi den Nuääri moc kɛ riɛk. Ɛ kɛn cɛn ciaŋ kɛ mi den Nuääri moc kɛ riɛk. Gambel dhɔn Nuääri tham dee kɛ jiök cia jian ɛmɛ ni federal government cɛ la Nuääri ci nɛ gɔr cɛ tɛ tuɔk ko ca thith den de ca ri tuk dee wee diɛn. Yɛn cuarɛ impossible thing cua ja lat kɛ. Gonna be a talk send something mo ku send make about the Gambela issue. Ko Gambela insecurity. Because kua tok Anyuak. Anyuak ni kɛn lɛ Gambela insecurity. Gambela insecurity was created by Anyuak community. Any Gambela insecurity was created by Anyuak community. And that is indisputable truth. Aŋa dee dispute kä bɛr. Ca ciɛŋdun ŋäc. Lɔcdun ci lɔcdun ala lɔcdun tëëkɛ tiɛɛl, lɔcdun tëëkɛ hatred ku kɛ yɛn blɛdun a very, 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 a very just, what can I describe your blood? Blɛdun jiɛk alɔŋ. Nɛy lo̱ŋ ni human being ci kɛ cɛ kɛ ci ta Nuɛri kɛn bɛr mi jɛ la kɛɛl dee kɛ ŋi̱c di mi kɛn ruac kɛ thok Nuɛri. Kiɛ mi kɛn bɛr ruac kɛ thok bɛr, mi kɛn Nuɛri ruac kɛ thok Nuɛri di yan dee kɔn identify di mi jɛl kɔn kɛ kɔn kɛɛl. Ci mɛn jɛl wurɔ mi ni kɛn amara ni di kɛ ŋi̱c gura geni kɛn amara ni di kɛ ŋi̱c. Yi Tigray tɔ ni kɛn amara ni di kɛ ŋi̱c kɛn mi ni wurɔ mi di kɛ ŋi̱c kɛɛl mi jɛl kɛɛl di ram di jiön ma ji̱n bikɛ Tigray, ram bikɛ amara, ram bikɛ Walaita, bikɛ Amin, bikɛ Gurage. Walaita ni bä. Thilɛ ci di ŋic. Yɛn tha̱a̱ ti kɛ kɔn puɔ̱ny kɛl. Kɔn ɛ di ca̱a̱r kɛ language di go̱o̱l buny. Guɔpdiɛn ɛ kɛl, ta̱a̱diɛn ɛ kɛl, nature diɛn ɛ kɛl, language ni kiɛn kɛ go̱o̱l kɔ ti kɛ do̱r go̱o̱l. So petition a gɔ̱a̱r kɛ ba gɔ̱a̱r Doctor Abiy. The really good petition la gɔ̱a̱r kɛ human being ba dhil gɔ̱a̱r ba gɔ̱a̱r Doctor Abiy. Kɛ ti diaal yɛ bɛr lat kɛn diaal from Agua Alemu until now ba kɛ lay out ba kɛ gɔ̱a̱r. Ba ko jɛn the culture of Anyuak. Anyuak mi tëë duk leadership bɛ go̱o̱r bɛ buny näk, bɛ go̱o̱r bɛ Nuäär bɛ kɛ näk. Kä lɛ cɛ tuɔɔk a jɛn kul wee ŋa̱t wi̱i̱ kɔam Anyuak. This community cɛ fit to lead. Thilɛ terrorist community mi dee la nhiam mi ruacɛ naath. Bɛ car ni wee bɛ nɛy bɛ näk jɛ. Bɛ car bɛ naath bɛ kɛ da̱a̱k. Raan mi kui̱ yi̱ ŋi̱i̱c ji̱ ko̱r bi luɔ̱ŋ. Cɛ gɔaa ko̱r bi nɛy kɛn nɛy di ŋuan kɛn bi ŋuɔk ko̱r. Yɛn bɛr la lat kɛ yɛn Nuääri generation to generation. Yɛn lat jɛ yɛ yɛn bɛr kan kɛ Nuääri jɛ car ko̱r ba yɛ kap ko̱r. Mi ca car ba yɛ kap ko̱r Nuääri community. Land di yɛn lose less than one day. Kɛɛliw entire Anyuak land di yɛn lose. Di yɛn gua̱r diɛn. Kä di yɛ turn to Nuääri kɛ buɔ̱m. Mi lo̱k i̱ di yɛ näk. Nɛmɔ kɛn nɛmɛ car. Cäŋ bɛ tuɔɔk ba car Nuääri wä nɛ ba lɛt kä yɛ. Bɛ gɔaa lɔŋ ku min petition letter go̱o̱r. Ba dhil gɔaa Doctor Abiy moc nɛy kɛ one 4 week bakɛ yieth kɛ bär ku ci kɛn ŋuɔ̱t Ethiopia ci kɛn kɛ follow. Te ni kɛn kɛ leadership näk kɛ Nuääri. Kɛn näk kɛn Highlander. Te Nuääri kɛ leadership näk kɛ Nuääri kɛn näk kɛn Highlander. So mɛn go̱o̱r kɛnɛ. Mɛn go̱o̱r kɛnɛ. Impossible kä Ethiopia. Ca ŋäc. Tha̱a̱ŋdiɛn kɛ impossible. Tha̱a̱ŋdiɛn mɛn go̱o̱r kɛn ŋäc ja lɔcdiɛn ca ŋäc. Nɛ itini. Wan ba nyuɔ̱th mi lual. Ba nyuɔ̱th mi kɛc kɛc. Jɛn kɛn a liŋɔ. Ku kui̱ yɛn ciaŋdiɛn kɔn nɛ car kɛl cieŋ nɛ Gambɛl kɛ run diaal. Generation to generation. Mi lak a luɔ̱ŋ a ko̱r ku tek leadership kä nak naath ci thok biɛl ben la bath ba kap piny, ba kap cuɔ̱ŋ. Ŋu tuɔɔk. Bikɛ Nuääri kam raar bikɛn kɛ näk. Bikɛ Highlander kam raar bikɛn kɛ näk. That's what they feel good about this. They like to kill people because they're terrorists. Tɔ̱tɔ̱ diaal bakɛ detail kä petition. Ba ka̱a̱cnikiɛn ba upside down. Ku ci kɛn bi luɔ̱ŋ dispute what gam wa gɔr Nuääri kɛ good petition gɔr Doctor Abiy, Prime Minister, the nature of Gambela problem. Wa gɔr kɛ wei mi gɔaa. And then ba liŋ kɛ. Ba liŋ kɛ. Ɛn ɣöö Gambɛlɛ, what is the problem in Gambɛlɛ? Ca nɛ diaal dee bap kä Gambɛlɛ, inɛ nɛ Gambɛlɛ tëë insecurity, kɛ ji̱ Gambɛlɛ ni jiäk. No, ca na dee bap. Ca na dee bap. Nuääri thilɛ kä Gambɛlɛ issue, kɛ political issue, kiɛ Gambɛlɛ insecurity. In better way to say it. Gambɛlɛ insecurity thilɛ Nuääri problem. Cikɛ Nuääri tuɔk tɔn, Nuääri kɛ, they are free from that. Gambela insecurity lɛ dee bɛr. Wä bi na yiëëth wä ba na luc ɛ culture bɛr. Bɛr cieŋ mɛ tek lɛ dee kä payroll yi kɛn gua̱th diaal kɛn ɛ ka̱n. Kualkɛ ni yio̱w kɛn. Thilɛ thuɔ̱k mi ba ra lät ba la go̱o̱n ɣän min cɛ lät thi̱n bɛ ka̱n la duŋdɛ kɛ buɔ̱m kiɛ bɛ kual ku nhɔkɛ ni cuɛ. A yɛn kul guic Gambela thilɛ mi lät cäŋ kɛl kɛ gɛn kui̱ Nuääri ca bä la no̱o̱ŋ Nuääri yɛn ɛ kɛ go̱o̱r a gua̱n ca thi̱t dhɛ ni ci nɛ kɛ go̱o̱r. Jiök kɛn federal government ni thi̱t nɛn dee cikɛ ikɛ refugee. Ala bɛr go̱o̱r kɛn ko̱r. So petition ba dhil gɔ̱r Doctor Abiy ku moc nɛ kɛ 1 month kärɔadɛ kɛ nɛy tini. Nɛy tini la luɔ̱ŋ ko̱r. So ni ko̱r bi yiëëth ni kɛ wuni thil mi go̱o̱r mɛn kɛn gaat mi go̱o̱r kɛn bikɛ put ro̱l Nuääri kui̱ Nuääri kɛn gaat kɛn kɛn mɛn kɛn. Gaat bɛr kɛn mɛn kɛn bikɛ put kui̱ Nuääri. Ala kuany wun makɛ jek dee day kɛ mɛc kɛn. Bakɛ ɣɔn bi nɛy ɣɔn kɛ. Bi nɛy kɛ luɔ̱c ni piny bi kɛn understand. Ci nɛy bi nɛŋ nak kɛ baap kɛ waŋ ca te kɛn bi waŋ ca mɛn kɛn bi nɛk ca gaat kɛn bi nɛk. Property ni kɛn ca bi destroy. Only dɔ̱ mac gua̱c yɛ nothing. Puɔ̱ny kɛn ba kɛ nööŋ ni kɛ reality kɛ way how to be a government worker. Kɛn mi lɛ dee government ni ciaŋ kual kɛ ni yio̱w. Gua̱th diaal in di̱t kɛn kɛn kɛ. Duel wal ca wal naŋ thi̱n kual kɛn kɛ. Bet jɛ dee naŋ duel wal ci cup kual kɛn kɛ. So ku kɛn plan wee bi dee Nuäär näk mɛni islander. That's why ni ŋuan kɛn put Gambel ku ca luɔc jɔk ku ca na näk. Jɛ na kɛ thurbil ba na näk. Kɛ wɛr bikɛ na ambush. Dholi kiɛn. So ni ci na dee ruac. They cannot lead the country. They cannot lead the state. Ba thuɔk ba la te dɔk diaal kɛn go̱o̱r ba la ba gɔr ba kam federal government kui̱. Mu yɛn nyuur baŋ kiɛ mu kɔn nyuur baŋ kɔn Nuäär Gambel ku thim lat kɛ kui̱ cɛ go̱o̱r na kɛ bär. Bikɛ rɛth alɔŋ. Alɔŋ bikɛ rɛth. Ku ca go̱o̱r bikɛ rɛth. And then ŋäc yɛn where to go. Ŋäc yɛn federal government. Ŋäc yɛn the prime minister. Yɛn ɛ diaal ɛ Gambel. Wec mi lɛ di thi̱n a yɛn thi̱n dɛn mi tëëk do̱r mi nyuɔn na thi̱n bi yɛn confront kɛ logic, reason here why mi lɛ di cɛ gɔaa. Ba explain kä ba evidence ba provide. So ɛn cɛn bi rɛth along mi latdä ɛ ɣöö ɛ bɛr ci kɛn petition mi very terrorist act. Ci petition min dee gɔr ɛn ɛ ti kɛ normal. Kɛ ɣöö kɛ terrorist community. That's why cikɛ ka̱a̱c ram kua accuse ni Nuɛri, Nuɛri lɛt kɛ bum Gambela ba naŋ South Sudan. Ɛ yɛn petition ni kɛn a gɔr. I hope diɛ wä jɛ dɔŋ bi jɛ kɛ my timeline. Wä gɔr wi bi jɛ wa thok yɛ wä cok bi jɛ jɔ. Kiɛ tamɛ di guic bɔ. Wei gɔr ɛ kɛn ci gɔr ɛn. Bi jɛ bɔ dɔŋ ca ciɛr kɛ gurmini ŋuan. This community cɛ fit to lead. Gambela take insecurity over Anyuak. So jiök ni prime minister ni cikɛ dee ruec. Ku within ciaŋ thilɛ Gambela ni ŋuan, they are fearing ku baga attack. A jɛn ba lat ci na nyur ba. Kɛ kui̱ kɛn mɔ ci lɔ yɛ tɛth ni banɛ jɛ cäŋ dɔ̱diɛn. Ala wä taw ca wä lɔŋ cɛn tam di bä naŋ tam bä nööŋ. Ca 12:25, so which mean ci du min in tɔt ba wä kä ŋan 1 a.m. So ci lɔ yɛ tɛth kui̱ ca bi nɛn diaal banɛ jɛ cäŋ dɔ̱diɛn. More evidence kiɛ dɔŋ ba na in guest speaker dɔŋ ba kɛ nööŋ kɛ kui̱ kɛ wun nɛ ba more detail ba kɛ add kɛ kui̱ petition ca gɔr Anyuak. So very, very negative petition mi bä kɛ terrorist community. So thil mi dee na ham thin. Lɔc tɛth. Ɛn bia tekɛ mal ban jɛ cäŋ diɛ. Nɛy ti Nuäärä ca ba mal cäŋ nath. Nɛy ti Nuäärä ca ba mal cäŋ nath. Ca ba mal cäŋ Nuäär. Thilɛ kɔr yɛ mi jiäk mi dit tuɔɔk. Ca ba mal cäŋ Nuäär. Thilɛ kɔr yɛ mi jiäk mi dit tuɔɔk. Bɛn ŋɔ nyier a puɔ̱r ɣä bol kɔ, thilɛ kɔr yɛ mi jiäk mi dit tuɔɔk. Yaŋ a cieŋ a puɔ̱t kɔ a duɔɔk, thilɛ kɔr yɛ mi jiäk mi dit tuɔɔk. Nuäär, Nuäär, mi mar Nuäär, cieŋ ni cieŋ. Kar may mi nyaŋ kɛ wäl jiɛ, tak tuny mi nyaŋ kɛ jany jiɛ. Nuäär, Nuäär, mi mar Nuäär, cieŋ ni cieŋ Nuäär. Kar may mi nyaŋ kɛ wäl jiɛ, tak tuny mi nyaŋ kɛ jany jiɛ. Gua̱a̱rɛ Nuäär wä maarɛ Nuäär. Yɛn ni. Ji̱n wi̱i̱ maar kä Nuääri, mi wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱ŋ bi lɔcdu tɛth ni ciaŋ. Kɛn na cieŋ la naŋ na tekä mi do̱raar. Ji̱n wi̱i̱ maar kä Nuääri, mi wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱ŋ bi lɔcdu tɛth ni ciaŋ. Kɛn na cieŋ la naŋ na tekä mi do̱raar. Tekɛ nhök naŋ ni na tekä, kɛn a buɔ̱m gaŋ ni na cäŋ Nuäär cäŋ cia dual ma yɛn. Tekɛ nhök naŋ ni na tekä, kɛn a buɔ̱m gaŋ ni na cäŋ Nuäär cäŋ cia da̱k ma yɛn. Gua̱a̱rɛ Nuäär wä maarɛ Nuäär cäŋ nɛy ciaŋ Nuäär. Gua̱a̱rɛ Nuäär wä maarɛ Nuäär cäŋ nɛy ciaŋ Nuäär. Kɛn mac ma nyaŋ kɛ wäl jiääk, dak do̱ny ma nyaŋ kɛ ja̱ny jiääk. Gua̱a̱rɛ Nuäär wä maarɛ Nuäär, cäŋ nɛy ciaŋ Nuäär. Kɛn mac ma nyaŋ kɛ wäl jiääk, dak do̱ny ma nyaŋ kɛ ja̱ny jiääk. Gua̱a̱rɛ Nuäär wä maarɛ Nuäär, cäŋ nɛy. Wi̱i̱ ben bi rɔɔdu pal piny mi wi̱i̱ ŋɛ̈t.